Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PES 2020 oynayacağız. Gördüğünüz gibi burada toplarımız var. Hemen Gold Ball'dan başlayarak açalım. Hızlı başlıyorum ondan sonra videolar. Hadi. Hadi. Siyah top veriyormuş. Çıldırırım. Hadi oğlum hadi. Siyah top verir mi bize? Doğu Kovaci geldi Watford'dan. Şuradan bir efsi. Hadi şuradan bir efsi. Vereceksin ben biliyorum. Sana verdim. Bak. Şu an verdi doğru. Efsane geliyor. Kim bu? Kim lan bu? Arkadaşlar efsanevi geldi. Cambiasso geldi. Cambiasso geldi. Abi çok iyi oldu be. Başlığa ünlü efsanevi ile anlaştım yazacağım. Klipi değil anlaştım. Hadi bakayım. Bom. Ve bom. Şunu alayım ben şuraya. Buraya girebiliyormuş. Abi. Cambiasso geldi. Hemen güç basalım Cambiasso'ya. Cambiasso'ya bu. Gol attırmaya çalışacağım. Uzaktan şut çektireceğim. Abi oha. 91 ol. Teşekkürler Cambiasso. Abi cidden çıldırıyorum ya. Cidden çıldırıyorum ya. Cambiasso geldi ya. Hadi bakayım. O zaman maça geçelim. Ve Konami Stadyum'dayız. Hadi geçelim. Maçımız var. Cavani başladı maça. Kim pembe? Oğlum bende neden lan? Cambiasso var lan. Cambiasso. Ha. Bak orada. Korkun bizden. Tarkovski. Solic. Doucoure. Cambiasso nerede? Ha şurada. Şimdi Cambiasso. Cambiasso. Cambiasso kaptı. Hadi biz Cambiasso'yu sıkıştırmayalım. O istediği zaman hata dedim. Onda Cavani çok güzel şut çekti. Dakika 8. Cambiasso. Campbell. Immobile. Aa. Solic vur kafayı. Ama nereye vuruyor kafayı? Kafası yok yolda. Doucoure verdi. Immobile. Immobile verdi. Sensi verdi. Immobile. Campbell. Immobile. Şutu gelir. Korner. Yani kornerde ise büyük hile var burada. Net korner hem de. Bak. Evet. Payet kullandı korneri. Allah Cambiasso kafa mı? Yok. Solic. Cambiasso'ya versene deneyeceğim buradan dur. Adamlardan top geçmiyor ki. Marquinhos burada arkadan horlaması geliyor. Şöyle tekrardan daha özür dilerim. Şimdi ya. Koyun.
Hadi abi. Cambiasso. Sen ne noob biri çıktın be Cambiasso ya. Hadi be. Campbell'de koca bebek var, koşamıyor ki ya. Hani koşsa kendini yoruyor, işe yaramıyor. Yani şu Cambiasso bir işe yaradı. Yaramadı. Aldı. Campbell. Immobile. Payet. Immobile. Payet. Immobile. Campbell. Oha ya. İlk yarı bitecek. Tam bitsin gel hadi. İkinci yarıda öne geçeceğiz abi. Hadi. İkinci yarıya geçelim. Geçtik. Doğu Kule. Soric. Payet. Soric. Payet. Soric. Topu dışarı atacağım. Şuraya. Çünkü oyuncu değişikliği yapmam lazım. Bakalım. Giroud'u sokacağım. Tamamdır. Immobile fazla iş yapmadı bugün. O yüzden Giroud'u soktum. Şimdi Giroud. Biri Payet. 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 Giroud'a pası geçmedi. Campbell'e verdi. Campbell kaleci. Korner oldu. Hadi bakayım. Payet kullandı korneri. Kureye kafa yok. Doğu Kure'ymiş. Cambiasso Soric'e verdi. Soric'in pası Doğu Kure. Doğu Kure'nin pası Giroud. Giroud'un şutu gelir. Üst direk. Giroud. Yapma be Giroud. Manas. Pas gelir Giroud. Giroud. Kaptırdı. Gole çok yaklaştı. Yemin ederim çok yaklaştı gole Giroud ya. Kehrer. Net gol yiyeceğiz ya. Yani gol yemezsek benim. Hadi bakayım. İyi izleyin abi. O kime tut lan? Giroud. Koşar. Giroud. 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 Sen Giroud'sun. Sen koşarsın. Çünkü sen Giroud'sun. Sen Giroud'sun. Ver Payet'e. Payet. Çekti. Şutu geldi. Korner. Ya bıktım artık atalım bir gol ya. Çok heyecanlı dakikalar sayın seyirciler. Konami Stadyum'da. Payet. Kullandı korneri. Marquinhos. Ay, kim o? Doğu Kule. Oha! Doğu Kule. Dibindeki topu gol atamadı. Doğu Kule. Yazıklar olsun Doğu Kule. Senin gibi oyuncuyla ya. Abi nasıl atamadı onu? Kaleci dibindeydi. Manas. Campbell. Giroud.
Bir pay ay Doğu Kore'ye. Artık attım Doğu Kore. Ya bir git ya. Şaka yapıyorlar. Oğlum sen şaka mısın? Doğu Kore seni de atıyorum lan takımdan. Abi 2 tane net gol pozisyonunu kaçırdı diye. Abi of, benim gol atmam lazım. Acilen benim gol atmam lazım. Hadi. Benim acilen gol atmam lazım şu an. Giroud. Bir Payet. Payet. Payet pası. Giroud. Giroud. Giroud geldi. Oh! Bak bu net gol pozisyonu değildi, tamam mı? Çünkü bu uzaktan vuruyor. Doğu Kore adamın dibinden vuruyordu. Ama bari bir korner olsaydı be kardeşim ya. Tarkovski. Mbappe'ye bak ya. Mbappe atar ki buradan gol. Oha lan. Hile bunlar ya. Abi bak sonu tak. Lütfen abi. Allah'ını seversen. Bak. Doğu Kore abi. Allah'ını seversen at şu pası. Abi. Abi ver. Onu vur lan. Ya. Abi ya. Son tak. Son tabiri geliştiremiyoruz ki. Moralim bozuldu. Tamam neyse. Belki top açabiliyoruzdur. Bakayım. Açamıyoruz. Neyse like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.